Ami ta siña, abo ta siña, i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña, nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña, nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu nos ta kana bai dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe ocho di juni. Djaluna, un feliz siman na un y tur cu ta scucha nos. Nos ta spera cu bo san di un siman bendiciona, cu tur bo deseonan por ser cumpli, un siman cu nos por keda libra ketu bai di e maldita coronavirus ey, pa nos asina nos por cuminsa poco poco habri nos fronteranan pa asina economia por cuminsa drai, den e caso economia di pafo, esun di paden tambe mester drai naturalmente. Nos invitacion, invitado awe ta Clark Abraham, lider di Partido Democrat, lider di fraccion di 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 Democrat den Eilandstraat. Clark, Clark bon tardi. E ta mucho, e ta mucho kr kr su dra. Bon tardi, bon tardi, nochi. Sí. Mi ta, mi ta ripará despues di awor ki kiko, por lo menos di sinku aña no aktivo den polítika ainda, bo tin tiki difikultat ku e palabra demokrat. No, ke kr. E kr. Sí, e kr, e kr. E demokrat. Mi por E kra, e kra. Mi Ah, oké, por, oké, oké. mi por fásil na lia entre otro kr. No, danki invitashon i semper un plaser pa ta huntu ku bo den programa. Tin komentario di ku Clark i su frakshon a benta sarbè den ring. Nan ta presentá na reunion mas. Ai, no. Ta un kos struktural òf ta un protesta bo sa hasi? No, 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 no. Nos ta benta sarbè den ring. E punto ta lo siguiente, nos ta un frakshon i un partido ku ta pensa riba kos efektivo. E no tin sentido pa komo miembro di Raad pa bo presentá na reunionnan ku ta wòrdu yamá pa presidio, ku BC etcetera, si nos no por ehersé e instrumentonan ku tin na nos disponibilidat. Bo lo ta na altura anochi nos a manda algun di nan pa media, nos a hasi un petishon konforme artíkulo 46 di nos reglamento di òrdu pa reunion di djamars último pa vragenuur. E artíkulo 46 ta stipulá bon kla, bo tin ku anunsiá ku bo te hasi pregunta, Anto indica e topico cu bo ke haci pregunta riba dje. Anto bo tin cu anuncia esaki binticuater ora prome cu inicio di e reunion. Dicon? Pasobra cu dor cu tin dualismo, deputadonan no ta pa definicion tur bia presente den e reunion. Ken bo ta anuncia cu bo ta haci pregunta riba tal topico, cua area ta, anto bo ta indica cua deputado bo ke pa ta presente. That's it. Nos a manda anuncia shete topico. Nos a manda nan bintisinko ora promé ku reunion. Nos a manda e dokumentonan na e email ku nos ta manda nan tur petishon ku nos ta hasi den Raad, info at konsehoinsular punt nl. Ora bo mand'é na nan, mesun kos ku den tur kos di gobernashon, wordt het geacht door de voorzitter te zijn ontvangen. Ora abo manda, bo tin ku te men ku ta para den lei, e ta para tur kaminda, bo ke hasi un petishon pa un vergunning, bouwvergunning, nan ta bisa bo u moet u. U moet uw verzoek richten aan het bestuurscollege. Pero bo no ta bai na un miembro di bestuurscollege dun'é, no. Bo ta bai na posten archief, bo ta bai den departamento. E ambtenaar ta wòrdu konsiderá komo representando e órgano ku bo ta skrijf aan. Nos a, ora nos a hasi petishon, gezaghebber pidi reunion i presidio, pasobra tin pará den e reglamento, gezaghebber por nenga di laga e preguntanan wòrdu hasi bou di dos kondishon, si nan no tabata tijdig. Ingediend of ku e tópiko no tabata klaro. Den e reunion e presidium a ta bisa e por weiger solamente na overleg met het presidium. Den reunion gezaghebber ta bisa ku e no ta bai laga e preguntanan wòrdu tratá pasobra ku nan no ta tijdig pasobra el a risibí nan pas mehinta anto ku e definishon no ta pe e no ta haña nan konkreto sufisiente. Di mes nos no ta di akuerdo ku e posishon ei, paso het slaat letterlijk nergens op. Manera mi bisa, for e ora e drenta den e mail info at Consejo Insular pidió hinda e timestamp ku e griffie a skibi ta ku el a drenta bintisinku ora i seis minuut promé ku e reunion. Ken tabata ruim op tijd. Si bestuurscollege tin un communicatieprobleem intern ku nan ta nan a nan no sòru pa informashon yega kaminda ku mester yega na tempu, esei ta nan problema, esei ta nos problema. Mi por ta responsabel pa Hoga nan debe pidi bo decentemente bo sa mester laat mand'é otro otro reunion. Mand'é otro reunion òf nos ta schuif e vragenuur asina fin di reunion òf wat pero un bia mas. No tuma un desishon asina si. Pero e banda di esei tambe Nochi e ta simplemente notifiká pa bo ta presente that's it. Awor si e deputadonan ta presente. Wak, vragenuur no ta preguntanan konsiso. Lo mi duna algun de topikonan. Un topiko nos a punta ta ta. Se lo bisa tambe ku e topiko no ta duidelijk sufisiente. E preguntanan ta, e topikonan tabata na hulandes, mi ta tradusí. Mi ta bisa na hulandes promé mi tradusí. Bekerfinale. FC Utrecht, Feyenoord òf Bonaire. Kon mas duidelijk mi por ta? Dikon? Pasobra mas informashon Raad no tin. Nos a lesa den media, sí, nos a lesa den media ku FC Utrecht a indiká ku nan tin interes pa asina Boneiru. Nos a lesa den media ku gezaghebber a bisa ku e ta hopi inkliná, e tin hopi gana pa nan bin. Awor, pa den media si bo bisa ku bo tin gana, bo tin tur tempu, e pregunta ta klarito manera ku ta, nochi yam'é awoki pa hasi un entrevista, e ta bin kinan sin pidi bintikuater ora adelantá bo tin ku manda pregunta. Pero un miembro di Raad ken bo ta bisa den media ku bo ke pa un dos ekipo deportivo bin hunga futbòl na Boneiru tanten ku bo tin frontera será, tanten ku un dia promé ku bo hasi e deklarashon ei nos a punta den Raad dikon nos propio hóbennan no por hunga deporte nan ta bisa bo si pasobra tin tin sinkuenta hende stadion ku kiko. Bo ta komprondé ke ta lanta pregunta aserka mi? Mi a indiká e tópiko, Bekerfinale FC Utrecht Feyenoord òf Bonaire. Bo ta bisa mi ke no ta duidelijk sufisiente. No, mi ta kere ku e tópiko ta hopi duidelijk, ta solamente no tin gana di kontestá. Ja. Otro pregunta ku nos a hasi ta, Prijs di gasolin na Boneiru, no, prijs di gasolin i otro derivato di petroli na Boneiru relashoná ku prijs di zeta internashonal. Kon mas duidelijk mi por ta? Situashon na Bopec i impakto sosioekonómiko. Bo sa, Nochi, ku dado momento ki sentido tin pa un miembro di Raad bai reunion di Konseho Insular ora nos pidi dokumento, nos no ta haña nan? Òf no kompleto. Òf no kompleto. Nos ta pidi dokumento, ta palabrá den komishon ta haña dokumento, e no ta bin. Nos ta bolbe pidi. Tur lider di frakshon ta lanta bisa nos ke dokumentonan denter di 48 ora mester haña nan òf promé ku otro reunion. Un siman i mei a pasa, nos no haña nan ainda. Kende nos no ta haña dokumento. Awor aki asta ta bisa ku nos no mag hasi pregunta. Ki sentido tin? Ora nos pidi reunion buitengewoon, ku den pasado nos a hasi, dos bia gezaghebber ta nenga, tan tin pa lei e no mag di nenga. Nos ta entregá amienda, bo ta bisa ku nos no ta trae, ta trat'é. Wak, dado momento no, si nos komo miembro di Raad no por entregá amienda, pasobra dura nuebe reunion pa trat'é, nos no por hasi pregunta, nos ta hasi schriftelijke vragen, bo ta kontestá despues un aña. Nos ta pidi reunion, bo no ta yam'é. Ki sentido tin pa nos partisipá nochi? Ki sentido? Di ki nos ta agri? Gewoon 33 nan keda boka será? Anto gewoon yega final anto vota? E no tin sentido. Pero no tin un instrumento pa bo obligá e goed bestuur, e bon gobernashon? E instrumento pa oblig'é ta netamente e gezaghebber I si e no, di boven de partijen dient te staan. Si, i si e no hasié? Nos a indiká, nos a indiká ku nos no tin sentido nos partisipá den reunionnan den forma aki. Nos ta den frakshon ainda papiando kon nos ta bai atendé ku e situashon ku tin, pero e kos ta ku awor aki na e momento aki, no lo bida gezaghebber ta nombrá pa trono. Nos ta preparando un karta ku nos ta bai manda pa minister di Binnenlandse Zaken ku ta responsabel pa maneho ku gezaghebber ta hiba i nos ta manda e karta aki CC pa Raad van State tambe. Pasobra el a bira apsurdo. Wak, un miembro di Konseho Insular no ta. Seis of siete instrumento nos tin. Vragenrecht, schriftelijk of mondeling. Bo tin amienda, bo por presenta mocion, interpelatie, bo tin budgetrecht, recht op enquête. Ja, stemrecht. Pero ta e instrumentonan bo tin. Awor si bo no pasa un interpelatie, mi mester di mayoria den raad pa mi pasiele. Enquête, mi mester di mayoria den raad pa pasiele. Vragenrecht ta un individueel recht ku kada lid individual tin. Amendementsrecht ta un un pa entrega un proposishon amienda ta un individueel recht ku kada un miembro di raad tin. Informatierecht tambe, no? Informatieplicht, so nan tin recht, nan tin informatieplicht, nos tin vragenrecht. Vragenrecht ta individual, amienda ta individual, budgetrecht ta konhunto. Si e dosnan ku ta individual, ku ta vraagrecht anto ku ta amienda, ta wòrdu opstakulisá. Esei ta unu. Nos tin kolektivamente un di sinku, ken een vijfde, si si een vijfde deel di raad pidi un reunion, gezaghebber mester konvok'é. Dus dos hende. Dat komt op neer. Dos hende, un i mei, un, no, un punto ocho, ken men dos. Por lo menos dos. Nos frakshon tin tres. Nos a pidi reunion ku tres hende, gezaghebber ta nenga di yam'é. No por. No, claro ku no. No por, pero op een gegeven moment wak e ta bira no, anto bo ta tende tin ora comentario si ta zoveel, no rumannan wak laat mi splika ku den un forma por ta pa hende por komprondé. Si, pero hoy mi anda bisa no, si pero regla ku procedura ta importante pero e contenido, di akuerdo, di akuerdo, pero nos ponga futbol ku otro, kiko ta diferensha entre futbol ku volleyball? E reglanan tòg. Korekto. Te regla ta bisa ku vòlei bo mag usa man, futbòl no. Awor si nos subi vèlt nos bin hunga futbòl, Anto no ta aplicando e regla di futbal, anto nan a cuminsa dal bala cu man. Nan a bisa wala ke mal, bala. Pero, pero te wega toch? No, pero Sí. cua wega nos ta hungando e ora ei? Sí, no, bo tin razon. Ta ora bo dicidi cu mi awoki, anto pio ainda, mi ta subi veld, nos ta bay hunga futbal, pero pa e team contrali e reglanan di volley y futbal ta conta, pero pa nos team tin gewoon refri a bisa cu nos no mag mishi cu e bala. No tin sentido mi ke riba veld toch? No, ma No tin sentido. No, mi discu. Paso ta regla y procedura ta rigi locual cu por y no por, anto tur hende sa e ora cu bo no tin willekeur. Cada hende tin e mesun derecho pa yega na e mesun interes. Con bo por haña un gezaghebber cu ta supuesto ta boven de partijen, cu mester juist sòru pa informacion intercambia entre e organonan, e mes ta bisa bo cu e no ta permiti contesta dia 23 di juni por duna Kontesta, Por trata e tópikonan aki. 23 di yüni. Bo ke bisa mi ku e pueblo ki for pa warda te ku Ta su 23 di prerogativa yüni? esei? Pero ta su prerogativa? No! No! No, entonces si e ta birando dimas. No, e tin dos motibu ku bo voorzitter ke por nenga, si no ta na tempu, anto ke se tópiko no ta duidelijk. Pero awor ke ta bira ku gewoon bo ta lanta bisa ku e tópiko ta duidelijk, anto e tópiko ta duidelijk duidelijk, anto pió ainda, Si ta abo mes ta esun ku hopi di e topikonan aki ta esun ku ta wòrdu aangesproken. Pasobra nos ta hasi pregunta tambe riba 100.000 dòler ku tin intenshon di manda for di bestuurscollege pa ku bia. Anto bo ta presidente di AVA. Ke men dado momento si un presidente, un gezaghebber ku tin tres pèchi, e tin pèchi komo gezaghebber pa openbare orde, e tin pèchi i openbare orde i tambe kontakto entre organonan, e tin pèchi Como voorzitter di raad, e tin petje como voorzitter di BC. Presidente miembro di BC. Si. Y e tin e petje di hoger toezicht. Hoger toezicht, pero esey ta esun gezaghebber Gezag, di sa oké. goed bestuur. Goed bestuur, si, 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 bon gobernacion. Awo, si bo ta brua e petjenan dor e otro, ke men bo ta kue bo interes ku bo tin como miembro di BC ku bo desishon, anto bo ta obstaculisa Conseho Insular di controla bo desishonnan BC, rumannan sorry, esey ta integriteitsschending. Si. Sí, sí, definitivamente. E koe ta letterlijk hasta asina leu ku e por ta partisipashon na korupshon, pasobra bo ta kitando e kontrolerende taak di Raad pa kontrolá bo maneho. Anto nos ta hopi leu e ora ei, Nochi. Nos no tin demokrasia mas No, e no, e ora ta ei. diktadura, definitivamente. Anto kaminda ke ta bira preokupante ta ku si e organonan ku tin ku hou toezicht riba esei ta sinta na banda hasi nada. Anto bo ta puntra bo mes, dikon nan lo hasi esei? Ki interes nan Bo ta tin? referí na Rijksvertegenwoordiger? Rijksvertegenwoordiger, minister, Staatssecretaris. staatssecretaris, Raad van State. Un ta Hulanda ta esun ku a binka den un bestuursakkoord bon gobernashon. Nan para yen negosiashon ku ta tin promé na 2018 pasobra supuestamente bon gobernashon promé despues. Òf bon gobernashon ta konta solamente ora ku bo no ta hasi tur kos ku mi bisa bo hasi. Ya. Esei bo ta cuminsa pensa, sigur sigur. Pasobra ora BC ta ja knik, ja meneer, nee meneer, mooie blauwe ogen. Anto e ora si, ja, bon combinacion ta menos importante pasobra nan ta, nan ta docile. Nan ta haci loke nos bisa. E ta cuminsa Anto ora mi ta puntra mi mes e ora ta ken colegio, ken gezaghebber ta representa, pueblo of reino? Ok, mi tin un pregunta einan ta, mi ke, mi ke tira riba procedura, mi ke bai riba contenido cu ta hopi importante mas. Mi ke puntra bo e pida aki. Bosnan ta un kiescollege tambe cu ta haci Eerste Kamer. Ki relacion bosnan tin pa, por ehempel, loke tin aki tambe Eerste Kamer tuma nota di? E punto ta cu den e fase cu nos ta aki di kiescollege, nos a pasa stemming caba cu en kiescollege eigenlijk no tin rol mas. No tin rol mas, oké. No tin rol inhoudelijk. Tweede Kamer. Commissie, vaste commissie, Eerste Kamer, pero mas importante mi ta kere den e trayecto aki ta cu nos tin cu pone den scochi di minister, caminda cu minister ta mira cu wak, nos tin henter un dossier rumannan. No, mi ta comprende. Mi tin, mi tin rapel caminda cu nos ta haci pregunta cu nos ta haña nan. Pero hecho cu bo ta representa mi como pueblo, bo por puntra e representante di mi pueblo tambe, e tambe cuestiona Nos minister. ta manda nan Pasobra si, si, si e minister bisa, un ehempel, un teoria, si pero bo no ta mi parte. Raad di Boneiru no ta mi parte. No, mi ta, mi ta di acuerdo cu bo, pero nos ta manda nan esei, nos ta dirigi carta na minister, nos ta mand'e tambe esei pa gezaghebber mes, pero e comisionnan tambe ta bañ'el y Raad van State, pero na final di dia ta Raad van State cu minister esunnan cu tin cu duna un opinion riba esaki. Anto di mes e comisionnan ei por buta presion punta punta ki ta pasando. Correcto, esei mi ke mester. Pasobra wak, lek un mai cu nos ta di acuerdo of no di acuerdo riba e contenido anochi, si e structura no ta funciona, wak, laga cada ekipo wak ken ta haci nan trabou of hunga nan cos miho. Sí. Pero si e regla ta conta pa un si, pa un no, awe esnan ta bisa ke preta. Bo ta bisa, como gezaghebber, e peticionnan no ta na tempo. Un siman prome ta tin vragenuur, e peticionnan drenta mesun horario. Si ta na tempo. Dus, ja, e ta Anto pio ainda, un di e shete pregunta na topiconan nos a anuncia. Tabata un tópiko nos a herhaal den e reunion promé ku sí a wòrdu akseptá, ku sí tabata konkreto. Awor, mi por komprendé ora di shete por ta baña un no konkreto, pero dikon bo a bisa ku yun no ta konkreto? Anto den siman pasá mes bo a akseptá e tópiko ei. E ta mustra bo ku tin otro motivashon. Anto, anto dikon e ta bisa despues si e ta bai dia bintitres? Ora esei nan a bira duidelijk? Of el a pidi boso a reformulá? E no, no, el a bisa sòru pa e tópikonan ta konkreto òf algu asina, pero no a bisa ku nos tin ku manda nan petishon di nobo. Pero kon mi tin ku reformulá kopa di FC Utrecht i Feyenoord na Boneiru? Kon? Ki kiko mi tin ku agregá na dje? Lo ke sa mas pregunta ta ki ta ki. E ke preguntanan, pero mi no tin obligashon di duna e preguntanan. Delantá. Ta vragen u, no, tin para, mi tin ku mèld, mi tin ku mèld e tópiko. E motivashon di vraag u ta dikon? Si mi hasi pregunta por eskrito, nan tin 30 dia pa kontestá. Anto nan por pidi uitstel kon largu ku nan ke. Tot en het kranki ora. Vraag u ta wòrdu usá pa un kos ku a yega, reunion wòrdu yamá kaba, pero ta un kos ku ta pendiente, anto ku bo tin un par di pregunta kòrtiku wak dikon. E alternativa ta ku bo ta pidi reunion públiko pa kada un di shep e tópikonan aki. Ta esei nos ke? Ku nos tin tres reunion pa siman i ora pa nos por rònt af e e tópikonan aki, tanten nos para den un anochi mi por hasi tres pregunta riba kada un di konan aki. Komprondé ki ta pasando basá riba e informashon ku e skohe ku mi ta bai yama reunion públiko òf ku mi ta hasi nader vragen schriftelijk. Sí, mi a komprendé. Pero e ta simplemente. Òf bo ta berust. Òf mi ta berust. Sí, Pero e ta simplemente bo fula tera ku e kos ta bai. Soporta bo splika mi den dos minuto asina aki anto mi sa kaba. Kiko a pasa anto tin un tin nodi pa mas pregunta òf pa pa reunion. Ja, korekto. Dus nos mes den forma ku presidente mes ta operá ta hasi raad inefisiente. Ja. No, no m'a comprende ora. Ke mi entidad di ber ku benta se rin, pero bo ta bon pa bo splike. Sí, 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 sí. No, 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 no. Un pregunta m'a keda. Solamente nos ta adapta nos, nos forma di opera, pasobra tin kos no tin sentido. Un pida riba procedura tambe. Ke ami, ami no por comprende ku den e artíkulo, ta kòrda, binti o bintidos, de voorzitter kan een spreektijd opleggen, of voorstellen, perdon. Oké, e ta stel voor dje sinku dies. De repente ta bin un otro hende ta bisa no si e sinku sinku, anto e ta bisa e sinku sinku ta mas verstrekkend ku dje sinku dies. Dat heb ik nooit gesnapt. No, esun mas haltu ta mas verstrekkend pasobra e tin mas impakto riba reunion. Si, Korekto. ke men si aba aba lata bisa te ami ke si e binti dies ta di bo tin ku bai. Esun mas grandi ta mas verstrekkend, si. Si. Asina ta. Por e kos ta ku atrobe no, ora tin para het ligt aan het oordeel van de voorzitter. E pregunta ta ki motivashon bo ta usa wak? Si bo ta komprondé esensia di kiko un parlamento tene nòmber so, parlament. Sí, pa papia. Papia, parley, Sí. debatí, diskutí, interkambiá. Awor ta nos ta e úniko parlamento na mundu ku ta proba limitá. Mi ta sinti lèterlik ku mi a manda di kolegio sigur, pero voorzitter tambe ta bin manera sta manera e ta haña lástima ku mester bin raad mes. Sí. Anto e ora ora nos tin un problema di sentido di demokrasia hopi robes. Ku letterlijk dado momento, den e koki mes, di ku e preguntanan dado momento e presidente di, si ke men bo a manda un petishon pa vragen uur, anto ke men no sin ku laga tur kos para pa bin kontestá pregunta? Mi digo, mi amigu, Sí. komo gobernante, Sí, sí, bo sí. úniko tarea ta Sí, sí, sí. kontestá pregunta. Sí, sí, sí. Pasobra bo no ta ambtenaar, un No. tabata sinta skibi advis. Sí, paso, paso, e, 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 Bo siña organisá bo kos mas efisiente, Sí. sòru bo tin un aparato pa hasi trabou pa bo. So democracia di dos pia ta para riba dje. E, e tin confiansa. Exacto. Pone abo, e tin esun responsabilisá. Responsabilisá. Esei ta. Awor bo por hasi tur kos di bandanan, pero te ora ku bo responsabilisá e no tin sentido. Bo no ta un ta aleenheerser bo ta. No. Un ta manera sta manera tambe ta gezaghebber, Bo ta rei. bo ta tambe ta disi, no, bo no ta Lodewijk de veertiende. No, no, korekto, bo no ta rei. Mundo no ta drai rònt di bo. No, nan a kaba bisa Trump tambe, rekorda ku bo no ta rei. Sí. E presidente skohe. Anto, eksakto, anto esei ta e problema. Si nos no ta komprondé e esensia di demokrasia, anto e problema grandi ku nos tin ta nos ta kere ku kòntròl ta algu fastioso. No! Control ta e pa fortifica. Sí. Anto bo ta mira, bo ta mira diferencia den un reunion di raad. Tin un deputado cu por tin un dialogo cune, anto bo ripara mayoria bia despues di dialogo cada un partido a sali un tiki miyo fo'i dje. Pasobra nos ta alerta tene cuenta cu tal, ok, pero kico nos por yuda cune, tarara, bo ta yega un camin. Anto no nifica cu nos ta di acuerdo cu e No, no, maneho, claro cu no. pero en todo caso nos tur a duna otro food for thought, Sí. cuminda pa pensamento, bo ta pensa erover. Pero t'esei ta demokrasia. Mi no mester rekuerda ku tur kos ku deputado skohe, pero en todo kaso mi ta komprondé kiko e ke hasi. Anto tin ora bo ta duna benefit of doubt, oke bai purba, senko bai, bin bèk. Anto tin ora bo ta un tiki kritiko, tin ora bo ta un tiki mas duru, tin ora. Tambe bo ta ripará, no, achi anto esei hopi hende ku no ta komprondé kon politika ta funshoná. Bo por imaginá bo kon difísil ta pa un miembro di Raad, nos ta traha deeltijd, no? Deeltijd, ke men den pa luna ta pa luna tin ku nos ta invertí binti ora den Konseho Escolar, binti ora, ke men ta mas o menos sinku ora pa siman teoretikamente, un reunion so ta dura sinku ora pa siman. Kon para ku e preparashon etcetera. Awor si mi no ta haña informashon ku mi mester, boso no por imaginá bo kuantu message, app, petishon mi ta haña pa dia, yuda mi ku kiko mi tin tal situashon, kas, bibienda, trabou, etcetera. Kosnan ku mi no tin yun influensha direkto riba dje. Pero bo tin siudadanonan den nesesidat, anto mi tin ku wak e ora kon nos ta hasiel di e parti gubernamental, ki preshon i influensha mi por hasi pa solushoná e problema den su totalidat i kiko mi por hasi pa yuda e persona su situashon individual. E ku ta tuma tempu, papia ku hende, app ku hende, etcetera. Pero mi tambe tin famia. Mi tambe tin yu. Mi tambe tin ku buska un moda pa mi por provení pa nan. Kon bo ta kere promé ku mi por sinta Ora bo ta traha ku palabra no, e esensia di traha ku palabra ta usa lo ménos palabra posibel sin pèrdè e konteksto di e lokual ku bo ke vosiferá. Ke ora mi traha un tópiko asina ei, mi ta proba usa ménos palabra posibel pero ku e konteksto ta duidelijk. Si no mi tin ku skibi henter un avir, bai traha henter un letenia pa mi por splika. No, mester ta konsiso, direkto, konkreto i tambe klarito. E ta tuma tempu. Awor bo ta kere ku hende ku ta deeltijd sinku ora, bo tin henter un kolegio ku ta traha pagá, ku ta gana, gezaghebber ta gana su shete mil, ocho mil dòler pa luna, deputado ta gana seis mil, awor ami ku ta deeltijd, pasobra abo no, bo tin treshen ochenta ambtenaar, bo no organisá bo ambtenaarnan, abo ta hainan inefisiente, nos tin un grefi di tres hende, ta mi mes tin ku skibi mi petishonnan. Anto bo ta bisa mi kon ku letterlijk ta eigenlijk ta paso bo tin tempu ke bo manda e oki anto kiko mi kore mi tin kore laga tur kay ta kiko nos ta bezig kuné Ja, ta bon. Kiko nos ta bezig E ta kuné peligroso dan. E ta hopi peligroso pero e arogansia ke men sta li maneho bo ta elegi ku tur kos bo bai elekshon pueblo tin konfiansa rumannan ki sentido kon ai por responsabilisa mi mes na pueblo ak un kos no nos frakshon no ta tei pa yena stul. Nos no bai sinti den nan gewoon mi tin ku prepará, mi mester informashon. Anto imaginá ku mi ta yega rat ku nos tin un tópiko riba mesa, anto mi no tin tur informashon. Ki ta pasa? Den momento ku nos tin ku papia riba algu, pa mi por yega na informashon mi tin ku spekulá. Pasobra mi no tin e informashon. Mi tin ku spekulá. Pero nos no ke esei tòg. Eigenlijk nos ke pa nos pega n'e kontenido. Pero den e kuadro bo ta haña, mi ta tende bo ta haña un sosten serka por ehempel doktora ku ta ta lanta un momento dado bisa tende mi ke bin aki den mas mira ku mi ta haña informashon na ora mi ta haña kompleto mi ta mira mi kolega si ku un map yen pero nos no tin nada. Pero doktora bis'é awo ki tin un reunion komishon ultimo i ku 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 mi ta mi ta apresia kila bis'é tambe pero doktora sa ku nos tin mas Tin mas tempo ta tumando lo Mas ku un aña ta bringando pa esaki i mi sa ku doktora mester tin hopi pasenshi. Pasobra ke men duna espasio i despues tur bia wak kual reunionnan den ultimo aña kuantu bia un bisa mi ta haña yamber ke informashon t'ei pero mi ta haña yamber awa dado momento no anto esei ta un kos ta bin diskushon despues bisa si pero ban puntra griffier dikon e kartanan bin rumannan kon griffier por kontrola ku tur karta t'ei si griffier no sa ke karta eksistí. A puntra abo ta kua kartanan ta eksistí. Anto manda esunnan ku ta eksistí. Bo ta manda dos bisa mi ta e dosnan ke tin. Kon griffier por bisa bo, no, pero tin sinku mas. Si no sa ku tin sinku mas. Korekto. Bo por kulpa, bo por kulpa griffier tampoco. No. Abo komo koalishon no mester kulpa griffier, bo mester bisa deputado, deputado, kon bo por para kinan bisa ku tin kuater karta mas pero e ta den e lista? Ta deputado bo tin ku spreek an, un ta e bo duna konfiansa? Sí. Korekto. E deputado esun ku ta responsabel ku a sòru pa bo no haña informashon, pero ki ta pasa? Interes di partido ta mas importante ku e funshonamentu di rat. Tur hende ta reklamá, rat ta kiko, rat ta kon, rat ta kua. A palabrá fo'i aña pasá den presidio ku lo hisa budget di rat pasobra mester bin ku sosten hurídiko, mester amplia e situashon ku tin nan pa e por funshoná na un nivel muchu mas altu. Mester adaptá reglement van orde etcetera. Deputado di Finansia nenga e petishon di budget. Mi ke puntra bo, A palabrá den presidium ku nos lo amand'é. Bo sa di akseso na archivo? No. Of e mester ta via. Nos mester pidi. Pero pero bo sa pidi bo sa nan por nenga bo sa? Pa ley no. Pa ley no. Pero ta sosode asina bo ehempel simpel. Artíkulo un shete un inlichtingenplicht e ta bisa den bon kla un shete un seis ocho di Wolbes insiso dos e ta bisa ku tur privaatrechtelijke handelingennan BC BC ta outorisá pa hasi. Un shete un kuater ta bisa pa tur Un seis ocho e bai abou, ke men entre otro pa tur privaatrechtelijk handelen, nan mester duna raad van tevoren inlichtingen. Van tevoren. E ta bisa tambe un shete uno, bo mag di nenga inlichtingen alleen indien het tegen het publiek belang is, openbaar belang. Nos ta pidi documentonan di BM. Nos ta haña contesta, het is tegen het bedrijfsbelang. Bedrijfs, not relevant. No. Not relevant, pero e dilema ta dor ku ta dos organo kontra di otro, unda mi tin ku bai? Unda mi tin ku bai? Wes? Wes ta bisa bo no, no, het is tussen jullie twee. Si. Nos no tin bestuursrecht No. akinan tampoko. No. Algemene bestuursrecht no ta konta aplikabel pa Boneiru kompleto. Kende den e kaso aki ta Rijksvertegenwoordiger nos lo tin ku schrijf aan atrobe. Si. Want ke ta pasando? Tin para ku nos tin ku haña informashon, Raad a geef aan ku nan kere, pero nos no ta hañ'é. Anto e ta bira, e ta bira, wak, e ta bira onwerkbaar. No, pero e ta onwerkbaar pa bosnan, pero e ta un buraku den demokrasia pa mi kifo. Pasobra abo no sa ke ta pasando No, ku mi ta bo por- interesnan. No. Ke men loke eigenlijk gezaghebber ta bisa bo dor di kontestá bo asina openbaar belang of bedrijfsbelang, e ta bisa bo tende ki e kompania por ta di pueblo, pero pueblo mag esaki mi ta hasiendo kuné. Un ta rat bo ta nengando. Bo ta bisando gewoon pueblo ta fo'i bo asunto ki mi ta haciendo cu bo sen. Si bo a duna mi autoridad warda dia bo bon gusta warda baha mi aki. Baha mi pa otro bin bisa ki mi a haci. Si. En ta funciona asina toch? No toch no. En ta bay. En ta funciona asina. En ta bay. Anto pio ainda abo ta hoeder van integriteit. Si, si, si. Ta bo bo unico responsabilidad ta netamente esey. Si. Y keda leu fi partij politiek. Keda leu fi partij politiek purba evita inhoud. Wak, eigenlijk ta mester normalmente un gezaghebber no, sorry, den BC e ta participa den beraadslagingen, pero e ta evita di vota. E ta laga e politiek standpunt wordo tuma door, e tin derecho di vota, pero uit eigen bescherming, mayoria bia bo ta wak gezaghebbernan di turno, BC-ledennan, politieke ledennan ta disidí. Korekto. E ta hasi e formaliteit. Sí. Dikon? Pa e por keda onafhankelijk. Sí, a menos ke topa un desishon, e ta bisa, epa, e ta e ta bisa otro, santu me mi ta bai, mi ta bai destruí. Mi ta bai destruí, E mi ta ta argumentá splitse, pa etcetera. Sí, sí. Òf, òf si tin un tie break, bo ta bisa, oké, abo ta, bo ta doorbreek Sí. het, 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 het tie. Pero e no por ta. Ku bo mes tin ku kontrolá pero bo mes ta parse desishon. Nos a disidí pa ban kumpra e outo aki, awor esun ku tin kontrolá bo a bisa pero wara un ratu, pero e outo ta kosta dos meme ku otro. Outomátikamente si ta bo ta esun ku tin ku yama reunion etcetera nan hende ta vervelus. Ami tambe a disidí, ken bo ta sinti bo aangesproken. Pero ta un ka bo tin e problema ruman. Sigur sigur. Anto si abo no por separá e pechinan ei. La, tene honor na bo mes. Tene na bo mes. Bo ta birando onwerkbaar. Sí, sí, sí. Wak nochi, dado momento no, demokrasia ta algo asina frágil, no? Um, hopi hende muri perde sanger pa demokrasia. Hopi hende, antes ta rei ta disidí riba nan mes, ta, ta, ta guera tabata tin. Na Fransia ta mata nan ta mata hende, kita nan kita kabes di reinan. Ku nan haña nan ku trias politika ku bin tur e strukturnan ke pa protehá. Protehá otro, pa sòru pa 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 e interesnan ta Bon balansá. dividí i bon balansá. Anto aki nan nos ta hasi komo si fuera ta gewoon un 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 speeltje e ta. E no ta bon, Pero e no kiko ta ta bon. pasando to ku e miembronan di Raad segun bo? Abo ta bisa partijpolitiek so òf ta falta di konosementu òf ta òf ta onverschilligheid, indiferensia, ignoransia, kie ta? Bo san tin reunion, mi ta magina bo san tin reunion, abo yama e comision of loke sea, cu e tema cu mi ta bisa, con nos democracia ta funciona. Ta cuanto bia nos un papia cu den, cuanto bia nos un papia cu den den presidio, cuanto bia un palabra, nos bisa reunion tambe, nos ta palabra con den presidio, palabra con negoshon ta yega reunion publico haci algo otro. Anto dicon mi ta bisa otro partij politiek, pasobra dia cu ambos partido den oposicion, ata nan ta pidi documento. Dia ku UWV den oposishon nan manda karta bisa kon por ta un un bestuurscollege ta nombra lider politiko di NPB na BM. Sí. Ata nan a pidi dokumentonan, ata nan a pidi e kontrakt. Dus si un Ke men dikon awor ku e konstelashon a kambia ku tabata den gobièrnu opeens bon ke sa e dokumentonan. Awor bon ke sa mas. Bon ke tin e dokumentonan. Si, awor ta tin un punto tambe un momento dado boso a abandoná, pidi roll call, nan a sigui ku reunion tòg, mi a tuma nota den su di kambio di presupuesto, problema, ku kuater hende tòg reunion sigui, ta ki a pasa nan den práktika? Boso a nota te ora di quorum nan a schorsen, verda, yama di nobo. E reunion a kontinuá sin quorum, artíkulo binti un Walbes, p'e motibu ei tambe ora nos a pidi roll call souiso e reunion por kontinuá sin quorum. Si, ta si pasobra ta meningsvormende. E tabata meningsvormend pa e besluitvorming tambe. E por sigui sin quorum, solamente bo no mag e trata otro topico riba e agenda cu no ta e topiconan cu ta ya stipula na e momento cu a convoca e reunion. E diferencia ta asi cu den esun di meningvorming dor cu nos a schrijf in, el a e por a habri sin quorum, pero ora cu el a habri, el a habri cu quorum. Sí, corecto. Ke men, Anto el a durante perde, el a perde e quorum na quorum durante, caminda. sí, corecto. Ante pregunta ta e ora ei. Ku por Bo kontinuá. mester di dos quorum. Bo mester di quorum pa habri reunion, pero bo mester di stemmingskworum tambe. Sí. Pero wak, nos a palabra esei tambe, nos no bai, bo sa ke problema Maka ta, bes. sí, bo sa ke problema ta, nochi ku dado momento e ta bira ku si bo ta, laat mi bisa, tegen de bierkaai vechten. Si abo ta haña importante ku e proseduranan mester kana pasobra bo ke duidelijkheid, zuiverheid etcetera pasobra e ta proteha bo mes pa bo desishonnan pa awor un resulta ku bo por desidí un desishon òf un burger afó ta bai korte bisa bo a desidí tal ko tal dia pero ku e ta onrechtmatig pasó anto wes ta dun'é. Nos tur a bèrdè. Ken bo ke p'e ko ta kana nèchi ta p'esei bo ta preokupa mi tambe. Pero si ta bo so ta preokupa. Bo ta ripara den reunion i rata no so ta manera sta mi rumannan procedura. Serio, bo ta yega staande vergadering bisa bo ke cambia beraadslaging hacia besluitvorming serio, dat kan niet. Bo ke un por ta bon. Bo no por ni imagina bo ku bo lo ke algo asina. Dus gewoon bo ta sinti ku ta letterlijk tin ora nan ta kere ta un hobby club. Nos a bin sinta den dje akinan nos a disidi ku nos bai kumpra un par di speltjes ku un par di mesa di domino, un par centjes. Nos ta piano di miyones, miyones di pueblo. Dus mi ta kere, ya, e palabra no bisa si, mi ta kere partij politiek, pero mi ta kere otro banda tambe toch en berdad un tiki indifference. So men waarschijnlijk. Si, tin un par di fayo tambe ku ami por komete un hende fayo un bia, pero ta kon kuantu bia mi no lanta bisa por ehempel rumannan bo no ta interumpi, bo no por hasi punto di ordu dentro di un motivashon di voto. Si, bo ta hasié tòg. Bo ta hasié tòg. Bo no por duna komentario riba e promé tanda di un otro persona tanten ku bo ta bes den e promé tanda. Esei no ta skibi yun kaminda, pero esei ta étika parlamentario. Bo no ta reakshoná den promé tanda. Tanda, promé tanda ta desertashon, di dos tanda ta reakshon. Anto, basics, basics. E koe por ehèmpel nochi bo ta lanta soña bo sa esei. Bo no ta ni habri reglamento van orde, bo sa esei ta étika, Robert Rules of Order. For parliamentary procedures. Sí. Basics. Sí. Pero si no tin e esencia ey, bo ta haci un bia, bo ta haci dos bia. O e problema ta, mi ta comende cu mi bo faya, pero conchale. Sí. Bo tin un presidente pa seis aña caba. E importante bisa es, mi sa mi ta reglamento ta, ta motivacion, mi no ta na bo palabra. La gewoon hende drenta mei mei. Ratatatatata, mei mei pa motivacion. Ok, bini bek un poquito un tema actual ta BAM. Retiro di dje, ke e Ben mes lo ta den reunion akinan. Pero tin un par di kos ku a hala mi atenshon. E rapòrt ku a keda traha riba instrukshon di di sekretario di estado a bini rat? No. No. Ok. Ehekushon di e. Deputado bisa ta bc no manda e rat. Di mes nos ta in links rechts. Si, si, lo tres ta in. Pero. BC no manda e raad, ke men het staat niet op de rooster van de raad. Ke awor kita ami tin ku tuma un inisiativa, anto entreg'é na raad, bisa ey nos por pote riba agenda. Oké. Het is niet aangeboden aan de raad. Normal den procedura si tin un rapport traha riba instruccion den e cas aki, mi ta magina mi ku BC a tum'é over. Daar ga daar ga ik Bo vanuit. sa, pasobra nos no sa. Nos no mira un besluit, nos no mira un vaststelling. Oh, E pregunta ta BC por tum'é over, so so? Sí, mi ta, e ta e ba puntra un pregunta ku mi kier puntra, mi ta bon si mi sa ku ta mi tin ku kontest'é òf no mi tin ku No, kontest'é. pero, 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 pero no, Chihuahua, e kos ta ku nos por pretendé ku otro, pero nos no sa. Sí. Wak, bo tabata un hende ku tabata den, den raad van commissaris di kompanianan, Sí. president commissaris. Den un kompania semper un bestuur ta tweeledig, den un kompania responsabel. Sí. Tweeledig. Bo tin de uitvoerende tak, bo tin e kontrolerende tak. Sí. Si den e kompania ei un bo direkteur a traha un rapòrt kaminda ku e rapòrt ei ta konsehá algu ku tin impakto pa e organisashon for het rechtspersoon e no mester mand'é Raad van Commissaris? E por stipul'é su so? No. E mester bai Raad, eigenlijk ta Raad van Commissaris tin ku stipul'é pasobra e tin ke men e ta konsehá Raad van Commissaris, ta Raad van Commissaris tin ku bisa inderdaad dal bai. Nos ta bai, si, korekto. No BC tampoco. No, BC ta duna un Advies en eigenlijk moet de raad daarover gaan. Den e caso aki esey ta un compania. OLB ta mesun cos. OLB tin rechtspersoonlijkheid. Ta OLB ta rechtspersoon. Maar como di? OLB tin tres organo, pero nos por separa nan. Gezag? Dos, si, gezag, pero laat nos coge nan gezag cu bestuurscollege, pero esey nos ta yama nan de uitvoerende organen. Si. Anto bo tin eilandsraad cu ta de controlerende orgaan, de wetgevende controlerende orgaan. Si. Ke men Eilandsraad ta Raad van Commissaris slash Raad van Toezicht. Sí. BC ku gezaghebber ta direktiva, bestuur. Sí. Ke men bo no ta ni informa bo Raad van Commissaris ku bo a tuma un desishon ku ta e liña ki bo tin kana. Awo atrobe no. Un No, mi rapòrt. tende, Sí. Oye, bo ta liña. Aló, bo Sí, dal tardi. bai, dal bai. Sí, bon siman. Mi tin mas di papia anochi, den duna mi opinion of puntra algo pasobra Dal bai, dal bai. mi ta tene hendenan ta ataka mi opinion den e programa ora mi duna mi Dal bai, opinion. dal bai, dal bai. Ya, pero ya, mi tin ku duna mi opinion tòg poko Sí, bai sí. di pasobra nan tin nan no ta duna di nan pero nan ta skucha si ora bo Sí, papia ta duna bo bo tòg. opinion pa nan ataka bo. Tene, mi ke hasi un pregunta. Den e struktura nobo aki di openbare lichaam, ku antes prome ku dies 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 a tin bestuurscollege ku e ta yama bestuurscollege ke men bestuur. Awor den e struktura nobo aki pasobra mi ta tende kla ta papia yen teoria ku tur esaki awor den e struktura nobo aki e bestuurscollege ta existi te ainda den e struktura nobo aki ku e tin un nomber Si. anto e e Si e ta existi e ta existi mesun nomber ainda. Si awor e e esun ku lo ta papia di Konseho Insular e tin un nòmber Mesun kos, pasobra ke mesun nòmber, ke tu bai? Si, no, awor wak, awor laat nos komprendé otro bon. Pa pa motibu ku mi ta mira ku riba e nivel di Hulanda ku Boneiru den nos struktura di openbare lichaam, politika Den Haag ta deal ku e deputadonan, ku e organo di ku antes tabata bestuur, te men deputado, no ku Konseho Insular. No. Ok, anto ta ki peso nos democracia tin den e structura aki? Esai ta mi pregunta. E ki autoridad e ora e pueblo caba vota pa pone e hendenan bai sinti den, ki autoridad nan tin pa atende cu situacion di e pueblo aki? Ja. Ta feliz tardi. Ok. No. Nomber ta keda mesco, eilandgebied nan a cambia pa openbaar lichaam. Y e control bo sa tin, mi ta imagina mi ta riba e tareanan cu ta di des. OLB, Tin, tin, sí, no completo tampoco, pasobra loke lo siguiente. Na prome lugar, sí, e relatie interno, laga mi menciona aki. Politiek Hulanda no ta papia cu ni deputado ni raad, nan ta papia cu OLB. Het orgaan OLB. E unico organo cu tin rechtspersoonlijkheid ta OLB, Openbaar Lichaam Bonaire. Ku antes tabata Eilandgebied. Eilandgebied Bonaire. Dentro di esei bo tin diferente área. Bo tin tres bestuursorgaan, Gezaghebber, Bestuurscollege, Eilandsraad. Manera mi menshoná, Bestuurscollege nan keda mesun kos, den paviamento yama Kolegio Ehekutivo. Nan ta esun ku ta ehekutá. No tin yun limitashon pa un miembro di raad pa tene kontakto ku parlamentarionan òf ku minister òf staatssecretaris. Di Hulanda, solamente ta dentro di e rechtspersoon OLB tin un reparticion di tarea paden, caminda nos a bisa, BC ta bevoegd di haci cierto takennan, Raad ta bevoegd di haci cierto takennan. E punto ta esaki, tur e takennan cu tin para den ley cu BC por haci, nan tin obligacion di responsabilisa nan mes na Conseho Insular. Tin di nan hasta. Preemptivo, ken prome ku nan bai hasié, nan mester involví raad. Ta esei ta e punto. Anto e punto ta, mi por sinti ku staatssecretaris kuantu bia ku mi ke? Tur dia. Mi no por firma na nòmber di gobièrnu di Boneiru komo OLB. Pero deputado tampoco no por firma na gobierno OLB, ta bestuurscollege por firma nomber di gobierno OLB, pero e mester responsabilisa, e ta obliga di responsabilisa su mes pa tur compromiso cu e haci cu tercer, hasta Hulanda, na Raad. Correcto. Anto esey ta e punto. Oye, Daniel. Nochi, bon tardi. Bon tardi. Bon tardi, bo invitado y na bo hendenan. Bo sa e persona, e meneer cu a yama un rati no, el a haci un pregunta masha, masha, masha bon mes. Clark ta splica el e bon tambe nanan, pero pa pueblo comprende pasobra segun mi no, hopi hende no ta comprende cos y m'a nota den cierto reunionnan cu mi ta sigui cu hasta e e miembronan di Conseho Insular hunto cu e miembronan di BC no no sa e cos of nan no ta comprende of nan no kier comprende. Ta masha simpel splica na comunidad asina aki. Wak, Eilandsraad no ta doño di trabou. Di tur e trahadónan den BC, ke men ta e ta zan doño di trabou. Awor kon komportá e kon nan ta sosé si nan ta komportá e reunionnan ta bai den direkshon di e koe mi mi no por kaba di komprendé. Mi por maginá abo nochi komo si un persona trahando den radio ei, anto bo no tin kuenta rason di duna Feliciano ku ta bo doño di trabou. Mi ke men di e kos ta e kos ta absurdo, e ta absurdo. Anto Mi ta mira miembronan, hendenan den Conseho Insular parse ku no ta komprondé kos ei. Nan ta haña ku nan no tin nada, nan no tin ni arte ni parte ni un kuenta rason di duna un miembro di di Conseho Insular. Ja. E kos ta straño, e ta No, hopi pasobra e straño. problema ta ku e Anto doño mi di ta bisa. trabou ta e nuebe miembronan, pero nan a disidí di partié den sinku ku ta koali, o seis e biaha ku ta koalishon, anto tres ku ta oposishon. Anto un momento dado koalishon ta bisa e tres ta e tende, t'ami ta mayoria, t'ami ta disidí, siendo ku ta Sí, nan pero no, tur mester bo sa disidí. ke ta peliger di esei? E resultado di su di su con e ta funciona. E ta peligroso pasobra nos ta nota tur e dianan ke ultimo temponan ta tende bo ta tende ku tal kos nan tuma tal desishon pa e kos di sosode sea ku komunidat ke òf kual instancia no ke. Clark no ta bisa ke no ta e ta e ta kontra pa e desishon kai e ta bisa e forma kon ta yega na e desishon nan ta krea oportunidat di debati nan ta krea nan nan no ke nan ta esei ta pasando. Esei mi ta purba splika nochi mi ta bisa ku Clark a bisa esei. Si. Bueno, no tin zeggenschap. Ta, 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 ta un of dos persona ta diciendo, asina ta bai. Klaar, punto. Si, si, asina ta bai. Esei ta e peliger cu nan ta, nan ta bisa bo dictadura di mayoria. Anto ahora nos no por papia di democracia mas. No. No. Pero den e, e teorianan di Plato nan mes bien ariba nan ta bisa bo esei tambe. Nan ta bisa bo de, democracia real no ta e decision di mayoria. No. Democracia real ta rechtsstaat. Caminda cu ley ta rigi. Ke men tur hende mester mantene na ley. Hasta e mayoria tin cu mantene na e leynan di procedura na manera stipula. Anto mi ke dis aclara un cos chikito. Se pregunta cu haci awey, no? Un problema cu grandi cu si na Boneiru ta, no? Cu nos ta mira nos menos en nos ta hoy biaha papia Den Haag, Den Haag, Den Haag. Rumannan, laat mi ta hopi clarito. Articulo un sinku dos Wolbes. De Eilandsraad maakt de eilandsverordeningen die hij in het belang van het openbaar lichaam nodig oordeelt. Nos tin tur outoridat komo Konseho Insular pa tra tur ordenansa ku nos ta haña Ku ta na interes di ku na Boneiru. interes di Boneiru. Anto mi ke aklará un kos chikitu den esaki. Anto esei ta esaki. Mi un momento asina aki, pasobra mi ta mi tin e lei mi dilanti, mi ta busk'é mesora, pasobra mi gusta menshoná E artíkulo. na nòmber ku tur. Dos diesinku. De bevoegdheid tot het maken van eilandsverordeningen blijft ten aanzien van het onderwerp waarin door wetten of algemene maatregelen van bestuur is voorzien, gehandhaafd, voor zover de eilandsverordeningen met die wetten en algemene maatregelen van bestuur niet in strijd zijn. Kiko esei ta bisa bo? Un 52 a bisa, Bo mag tra tur ordenansa ku mi ke, mi tin tur espasio komo Konseho Insular di Boneiru pa tuma tur desishon. Úniko limitashon mi tin ta, artíkulo dos un dies sinku, dos un dies un sinku, ta bisa, limitashon ku mi tin ta si ya kaba e tópiko aki, tanten ku e ordenansa no ta kontra di un lei. Of un Of un medida, algemeen bestuur, medida sí, federal. medida di, medida di algemeen bestuur, ku ta eigenlijk bo ta dos tipo lei bo tin, wet in formele zin anto wet in materiële zin, ke men un desishon di minister of un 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 di wet in parlamento, formele di zin, Tweede sí, un Kamer. Tweede Kamer. Dus, pa nos komprondé bon kla no, e problema, sorry mi ta bolbe bis'el, e problema no, no ta Den Haag, e problema ta ku nos no ta tuma esfuerso. Kuantu bia mi ta sinta den radio sa pero nos mag, pero nos por. Rumannan, nos a tin un amienda ku nos a entregá na binti ocho di novèmber, kaminda ku BC a bin ku orupshon pa kambia lei, kiko, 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 pa bin ku opsènt duplifiká impuesto. Nos a entregá amienda, ku ta un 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 basisrecht di un miembro di parlamento. No a ni manera vota kontra di amienda, a nenga di trat'é. Rijks, nos a manda karta Rijksvertegenwoordiger, Rijksvertegenwoordiger a manda dos karta bisando bo tin ku koregí esaki. A dura nuebe reunion. Nos a splika un kantidat di biaha kiko e prosedura ta. Griffier a skibi henter un proseso kiko e prosedura ta. Adam. E di nuebe reunion, e di ocho reunion, daarom mi ta na bole schorsen, kiko kiko, ban pidi Rijksvertegenwoordiger bin splika. Mi ta bisa boso letterlijk ki Rijksvertegenwoordiger bisa den reunion sinta. Su ku gezaghebber a bisa un ora prome ku reunion kontinua? Korekto, Sí, sí, korekto. sí. Rijksvertegenwoordiger a bisa, pero mi karta ta duidelijk toch? Bo tin ku. Eigenlijk mandao bel les holandes. Te sera mandao. Lokaal ku mi bisa na den reunion. Te sera bisao, si. E karta ta duidelijk. Si. Bo tin ku trek e in. Si. Pone bek riba agenda. Beraadslaag riba dje. Beraadslaag riba dje. Tuma desishon. Si tin amienda, entrega amienda. Beraadslaag riba e amiendanan. Tuma desishon. Vota. Si, si toch. That's it. Ma como di un hende puntra si bo trek e, como ta pone bek riba agenda? Oyente bo ta na liña. Oyente bo ta na liña. Bon tardi. Bon tardi Nonchi, bon siman boso, bon tardi Clark. Mi ta puntra un pregunta, e ta un tiki laga nos bisa teklish. Mi ta puntra boso, nunka mi no ta tende yuende hasi e pregunta ei. Tende shona, mi no tin nada kontra señora Daisy Coffie, nada personalmente, nada. Mi pregunta ta, kuantu e stoel. por keda bashí? Tin un lei ensiso kuantu e por keda bashí? Paso wak e último reunion di presupuesto, kuater hende ta vota, mientras tantu UPB i MPB tin seis hende. Nan tin un man plus unu, ta mayoria nan ta. Sí. Anto e ora e siguiente pregunta, kon stabil e gobièrnu ei tantu? Kon stabil e ta òf kon laga nos bisa salú e hendenan pa sinta den kos ei maske ku oposishon no ta ei ta? Ja. E pregunta ei mi tin Oké, gana sa. danki. Kuant. Danki Gerrit, Bertie. E pregunta ta ta simpel. Nan ta seis, pero kuater so ta vota. Na, Un di nan no sa ku ta na malo. promé lugá, sí, na promé lugá nochi mi no ta bai komentá Riba malesa no. riba malesa, pero riba miembronan individual pasobra ami no ta e último pa bai wak. Pero tin un lei ku ta rigi kuando bia e stul por keda bashí? Mi no sa ku tin un lei ta rigi, pero loke mi sa den kieswet si ta ku tin opshonnan ku por ehempel zwangerschapsverlof ku bo ta tuma tussentijds. Pero wak, laga nos ta, laga nos ta. Antes si a ta ta, toch? Si bo ta seis luna afó of ta kiko. Mi no sa precies, mi tin ku bai check pa bo, Oké, pero pero no segun mi den kieswet tin sierto punto ku ta kaart aan, si. Oké. Ta un koalishon di seis. Nochi, por lo menos pa nuebe luna, no? Sin asistensia di nos frakshon no ta tin ni korum pa reunion. Reunion no lo a habri. Awor no por bisa ku nos ta fafelu, ku nos ta kiko, al kontrario. Bo ta ex politiko No anochi. koperá pa e demokrasia No, funshoná. bo ta ex politiko. Sí. Den pasado ta kuenti koperá pa habri reunion, si No bo ta ta fásil. struktural e No fásil. Anto antes no ta tin loke tin awoki, si No. e wòrdu di schors pa falta di quorum, outomátikamente dentro di tantu dia e ta No. bai dor sin quorum. Sí. E koe pake di schors pa bo gewoon tres aña mes. Sí, sí. En ta habri nunka mas. Ja. Dus, bo por bisa ku nos no ta koperá. Al kontrario, e problema ta, nos bisa ku un par di bia, nos bisa den prinsipio ultimo tambe, nos ta koperá tur ora. Nos ta koperá pasobra nos ke papia over di e kontenido. Pero si yega ku nos ta koperá pa forma korum, anto bo ta nenga i trata nos amienda. Bo ta sòru dokumento nos ta palabrá unánimamente ku mester haña. Pero ta pasobra ta bo deputado, bo ta laga ku pasa. Bo ta kla pa vota, vota, vota voor bai gol sin sa. Bo met ta bisa ku mester kopa informashon, pero bo ta vota voor si. Ke bo ta vota voor, despues bo ta lesa ki bo vota p'e. No, pero No, no, e bisa, ta absurdo, e ta tòg? absurdo, e ta absurdo. E ta absurdo. Tur ta reklamá, Konseho Insular no ta funshoná, pero ora bisa ku mester subi budget pa nos por buska hendenan pa duna. Rumannan, nos ta traha den Konseho Insular, no ta tin ni un hurista ta traha den Konseho Insular. Ni un. Ni un. Nos yama de wetgevende macht. Ki a pasa ku Grefi? Un tin profil pa Grefi ta mester ta hurista of eso? Tin profil kaminda ku a bisa ku mester ta bestuurskundige ku of of hurista. Nos mes a stel esei op, pero esaki ta un interino. Pero banda di esei den e formatie di Grefi tin dos beleidsmedewerker, senior beleidsmedewerker ku mester wòrdu yena ku nunka wòrdu yena. Ku entre otro mester ta un mester ta hurista komo profil? Tur dos mester ta hurista. Tur dos. Bo hurista of bestuurskundige. Pasobra Sí. den rato aki bo ta haciendo ta ta ley anto Sí, ku sí. gobernacion. Sí, sí. Pero bo imagina bo bo tin un organisacion ku tin dos hende ta traha den dje ku ta junior medewerkers Sí. bo bisa anto ku un griffier. Anto e kader mes no ta ei. Oké. Oyente bo ta liña. Nochi, bon tardi, Evo Zaragoza. Bon Clark, mi amigo, kon ta? Nos ta ei. Esei Nos a wèrta na. kla ta. Paso abo sa ku bo tin mi voto sigur ora elekshon ta bien ki esei ta pa kuminsá ki esei. Tende ki ta pasa aki. Paso hopi hende no ta bisa e kos no. Mi kier sa ku Clark mes awor ta bai un tiki suave we. Pero e gezaghebber ku nos tin ka bole wòrdu prolongá pa seis aña no. E ta gewoonweg kúmplise Ku e koalishon ku ta sintá einan ei, nan bai huntu Hulanda bai sinta knekiá riba tur kos, anto ta p'esei nan ta bringa bo pasobra nan no ta duna bo chèns pa haña e informashon na na fabor di pueblo. Pero sigui, anto asta nan ta bisa ku tin ku tin mas skol ku bo, nan por tin mas skol pero nan no tin e karakter politikamente pa aktua den Eilandsraad. Ke men di, sigui mi ruman, tal bai. No entregá, anto ora elekshon bin aki bo ta bai mira ku bo ta bai saka seis asiento bia aki pa bo so goberná e lugá aki huntu ku bo tim di demokrat. Felis atardi. Danki. Reakshon? Danki Ebert. E punto ta esaki. Ami na prome lugá mi no gusta papia over persona. Esei ta e problema ku nos tin grandi na Boneiru no. Si bo papia over di un funkshon, si bo papia over di un funkshon òf por ta si laga e pregunta mi prome nos ta. Mira un Betty. Betty Bon papia. tardi, tende, Sí. tende, un bia mas, tende. Nos ke siña pa pa San Gran subi na nivel. Esei nos ke siña. Anto ami ta orguyoso ora ku hobennan para na banda. ta sinta mira kiko eigenlijk ta enserá polítika. Pasobra nos mester tin polítika di payasada. E pregunta i e remarke ta no kontra de persona. Pero awor mi pregunta, mi ta kambi'é. Un tin un understanding aki na na wak ora Olengrond kasi e kaya Olengrond tabata malu, ki yama e hombre Raymond Knops tabata tin dos pechi bisti. Awor un tin un understanding entre paso Elvis i Nashua a bon den papia. E no tin un understanding kaminda e señora ta malu, mi no ta cosa ku malesa so mi tambe ta wende reumatismo mi sa kiko malesa. Ku e hende ta sinta p'e mientras tanto ke bira bon, anto e ora ei no e ta bole kambia, e ta bole haña su kos. Ta un deskonfiansa grandi asina ei tin den MPP ku Leno bisa Daisy a mas sabí ku nan? Esei ta mi pregunta i mi remate. Un Clark a kontestá o da? Sí, mi kier sa Bertie, mi a kontestá bo pregunta kaba. Bo e prepunta ta esaki. Laat mi bisa lo siguiente. No, mi ta kontestá algu otro pasobra mi no ta wak. Laat mi bisa bon kla. Rumannan, un prinsipio fundamental, nos no ta yama Partido Demokratiko Boneriano por nada. Ta demokrasia. Ami no ta mete ku membresia di yun miembro di Raad. Esei ta un derecho fundamental ku nan tin. Esei no ta kos di hasi wega kuné. Kada persona ku ta miembro di Raad den nan forma bou di nan konsenshi pa ku nan votadónan karga nan responsabilidat di nan membresia. Ami ta responsabel pa mi membresia i mi frakshon komo lider di frakshon. Esei mi ta responsabel p'e. Anto duna nos aporte pa un mihó funshonamentu di Raad. Sí, mi por tin mi sierto opinionnan etcetera. Mi no ta kere ta mi lugar pa mi bai cuestiona kico cada miembro ta haci of con nan ta Of con partido ta haci. Of con partido ta con nan ta ehecuta nan resultado. Esey mi ta kere pueblo tin cu huzga. Mi no ta bai den e hanchi ey, dicon mi no ta bai den e hanchi ey? Pueblo ta eligi raad. Ami ta ey pa controla colegio ejecutivo. Mi no ta ey pa controla otro miembro di raad. Anto esey no ta mi prerogativo, esey mi por mi por controla nan riba nan retorica y nan posicionnan politico, pero e responsabilidad cu nan tin cu carga ta entre pueblo cu nan, anto pueblo tin cu wak con nan ta atende cu esaki. Oyente bo ta lia. Nochi Clark. Da, da, da bai kòrda su bo, bo, bo. Sí, korekto. Un felis siman. Sí. Duna mi un chèns tambe. Mi sa, pero pa no. Tende ku tabata tino, Nochi Clark, tabata tin un referenda. Mi ta masha kontento, Clark, ku IPB i tambe Demokrat a permití pa laga e pueblo ku a vota pa bosonan kada partido Bisa kiko ta su desishon. Nos tabata sa bon bon ku UPB a kore un kampaña mas den Hulanda. Clark, demokrat, a vota outónomo. Antobra Edwin Shinashu tambe a vota mas den Hulanda. Laga Hulanda disidí paso nos mes no por. I e pueblo aki, mi mester bisa francamente, ka a tuma e decision cu ta IPB ta bay dicidi si nos ta sigui laga Hulanda dicidi pa nos si of no. I ami, e horeanan cu bichi mester come aki a tende cu. E deputadonan a bisa ku nan no por disidí lokual ku ta nan deseo. Si mi por ta papia un bes mi ta pidi yuda mi òf un di e deputadonan por yama pasobra nan tur tres ta skuchando bos di Boneiru. Mi ke tende di Clark. Ta e deputa e e partidonan ku ta na manda ta nan ta disidí òf ta Hulanda ta disidí? Mi ke tene e e e kontesta. Danki. Mi ta kere kada un hende por saka nan propio konklushon. Paso si bo mira tur kos ta Den Haag, Den Haag, pero rumannan wak covid. RIVM a konsehá ta p'esei nos ta hasi. Staatssecretaris di ta p'esei nos ta hasi. Bestuursakkoord, bintikuater ora promé yega aña den bo brievenbus asina aki, wak pa bo vota voor, si no tin ko tambe ta pasa. Rumannan a firma bestuursakkoord por ehempel no. Mi ta puntra boso, kiko a resulta di bestuursakkoord desde ki dia ku a firm'é, novèmber 2018 te awe? Mustra mi un resultado konkreto, un. No mi bisa mi. Karetera di nan skol pasobra ta un palabrashon ku a wòrdu traha for di 2014, 2015 a disidí ku ta einan e asfalt ta bai, ta awor ki simplemente a wòrdu ehekutá. Menshona mi un resultado. Ke nos a bezig kuné? Ku ta Hulanda ta disidí shen por shento. Nos ta menshona esaki den raad tambe. Mihó diputadonan bai pasobra si ta kada otro bisa mi bestuursakkoord, staatssecretaris, nos a yama, esei ta e problema no. Diputado ta bisa no, nos a manda yen karta, nos a pidi, ta p'esei Hulanda koperá pasobra nos ta bon. Bo ta puntra nan, manda mi e kartanan. Te awe, yun karta, ni un. Kon leu esnan ta bai ku BAM i awor mi a kaba di tende den kuminsamentu un sèn ku ta bai bia. Kon leu e koi ta bai? Ku den sentido komo ken kon leu? No, eso di bia bo a menshoná ku bo a komprondé ku tin shen mil dòler ta bai. Bo a mir'é tambe den un korant Bonaire awe. E problemanan ku nos tin ta la mismo asina aki no. Danki Dios e lugá aki ku yama Boneiru, nos Boneiru stimá, ku tin sierto personanan, ambtenarnan, personanan ku si a tuma nan echo. Esaki mi ke splika ku e bon kla pa tur hende komprondé tambe. Hopi hende no ta komprondé no. Un ambtenar no, no ta traha pa bestuurscollege. Un ambtenaar no ta traha pa Eilandsraad, un ambtenaar no ta traha pa gezaghebber, el ta traha pa Openbaar Lichaam Bonaire. El a hasi un eed kaminda el a bisa mi ta sirbi interesnan di e organo aki, pasobra e organo aki ta un organo di pueblo. E Openbaar Lichaam ei tin tres organo, pero e tin un eigen eed ken asta si su propio deputado bai hasi un kos ku no por, ta su deber, no su e por, ta su deber pa bisa wara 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 kabayero. Pues el a huramentá pa mantené lei, el a huramentá pa mantené su mes na bienestar general. Pero kiko bo ta haña? Ta bo ta preshon riba e amtenarnan, ta purba. Anto ta p'esei no no tin awor aki, no tin un ombudsfunctie den aparato, no tin un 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 klokkenluidersbeleid. Kuantu bia bo tende den raad? Si, esunnan kolèk, nos tin ku kore, nos tin ku atendé ku esunnan kolèk. No! Bo mester tene ku kolegio. Ku ta nesesario ku ta pa lèk e ku tin ku lèk pa nos sa. Ta ke kolegio bo tin ku atendé. Stòp di yag riba amtenar ku si ta mantené nan na seit. Bo tin ku bai kuminsá mete ke otro amtenarnan ku no ta mantené nan mes na nan eit. Si amtenar mester bisa deputado, Deputado, otro perro con ese hueso. Ami no ta bai kometé kosnan kontra di interes general pasobra abo tin un interes polítiko pa atendé kuné. T'esei ta un bon amtenar. Korekto. Pero e no ta wòrdu protehá. Anto einan mi ta bolbe bin bek, esun ku ta e gezaghebber ku tin e funshon ei no ta protehando nan tampoko. Dus esei ta e peliger. La mi la mi dis pa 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 terminá, pa terminá, pasobra mi sa ku nos tin ku bai. Sí, ta Hulanda ta disidí. A menshoná e palabra referèndum tambe. Mi ta kere un otro bia nos lo tin gana di papia di esei, pasobra e kos ta mi ke bisa bon kla si. Wak rumannan. Ami ta haña ku pueblo semper mester ta den traistuur. Pueblo semper mester disidí. Lokual sí, mi opinion ta ku nos mester ta muchu mas konkreto i i i duidelijk kiko nos ta duna pueblo komo eskoho. Pasobra dikon? Nos a pasa un fase kaminda mester a skohe den kosnan grandi. Outónomo den Reino, liber asosiá, laso direkto. Ta terminologianan grandi. Oké. Pero den e terminologia nan ta pret tambe, despues boso pret tur tres, pa 99% ta meun ko. Ta e kontenido ta definí kiko e ta. Ke men nos tin ku bai papia over di kiko e kontenido di relashon ku nos ke. Pero fuera di esei, dat is TZT. Fuera di esei, loke ta importante ta awoki, Dentro di lokual ku tin awoki mes tin asina tantu espasio ku nos por logra kosnan ku mañan nos por nos pueblo ku nos no ta usando. Manera mi a menshoná, Eilandsraad por traha tur ordenansa ku Eilandsraad ke, pero ki dia? Ya, ei Ki dia? E promé i úniko ordenansa pa inisiativa entregá den Konseho Insular nos entreg'é na Covid, inisio di Covid. Nos a hasi petishon pa ambtelijke bijstand. Pa bin ku shete ordenansa adishonal. Te awe nos ta wara. Sabi kimen ku bo Raad no tin hurista? Ke mi ta depende di Bestuurscollege pa nan mi ambtelijk bijstand pa mi por hasi mi trabou. Ke men BC no ta traha, coalicion ke traha, pero nan ke obstaculisa oposicion tambe pa por traha. Anto ta kiti nos ta yega e ora ei. Bo ta rason. Nos ta bini bek. So ta interesante pa nos sigui elabora riba esaki, pa berdad pa nos yega na un gobernashon sano di e isla aki. Whoever sits there e ta e ta na bienestar di e pueblo en general. Danki nos Clark. yega. Semper na ora. Te mañan ku Dios su poder. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu nos. Nos ta cana bay dilanti, no lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti.